Hvað segir forseti bæjarstjórnar eftir 30 ára afmælisviku Reykjanesbæjar? Hvernig var þetta að leggjast í þig? Heyrðu, þetta var æðisleg vika og heppnaðist vel, veðrið var gott og það voru svo margir viðburðir. Þetta var vel skipulagt og bara menningar, starfsfólki okkar og hóparnir bara frábær vinna. Þetta alveg einskær hópur, stóð sér mjög vel með baun og þetta var svona næsta verkefni, risastórt heil vika, fullt af svona ígrunduðum viðburðum, það var eitthvað fyrir alla, það var gaman alla daga. Ég tala nú ekki tónleikana eftir afmælis bæjarstjórnarhátíðin okkar upp á þakinu á Hljómahöll sem að bara tókust svona rosalega vel og ég var eiginlega bara orðlaus hvað voru margir þarna. Og ég heyrði í okkar allra besta Sverri Bergmann að giska hvað voru margir, hann var náttúrulega upp á þaki og hann hélt þetta væri kannski 1500-2000 manns og bara hlýtt í hjartað að fólki okkar sé að mæta svona vel á svona skemmtilega viðburði. Þannig að allsæl. Segðu mér aðeins af þér, hvað svona fær þig til þess að fara að stúsast í bæjarpólitík? Ég var nú eiginlega plötuð í þetta sko. Alveg fyrir 10 árum síðan að þá mætti ég í viðtal hjá góðum Hauk Guðmundsssyni sem að plataði mig í að gangi í Samfylkinguna og taka annað sæti í bæjarstjórn. Og ég einhvern veginn bara svona lét tilfallast og einhvern veginn bara ákveðið mitt svona lífsmotto að taka vel í hlutina og prófa nýja hluti og hafa gaman að öllu. Þannig að ég einhvern veginn bara slysaðist í þetta. En bara sem betur fer kann rosa vel við mig og þetta er búið að vera ótrúleg ferð. Bara vegferð að taka við Reykjanesbæ á erfiðum tímum og einhvern veginn núna 10 árum síðar að sjá hvert hann er kominn, 30 ára bær, rosaleg fólksfjölgun, mikið að vera og þetta bara, maður er bara glaður í hjartanu sínu að sjá hversu vel þetta hefur gengið undanfarin ár. Þannig að ég hef bara verið mjög heppin, unnið með góðu fólki, eigum frábær starfsfólk hjá bænum okkar og allir svona metnaðarfullir að gera okkur æðisleg og við erum á þannig vegferð. Þið hafa fengið fullt af erfiðum verkefnum í hendurnar. Já, heldur betur. Og við einhvern veginn svona núna mitt 3. kjörtímabil þá var ég að vonast til þess að fara í gæluverkefnin, að fara að eyða smá peningum í eitthvað gleðilegt en þá lendum við í þessum hörmungum sem að húsnæðisskemmdirnar voru, bæði Holtaskóla og Melubakaskóla og fleiri stofnunum sem að við höfum því miður lent við. Ég kalli þetta hörmungar, þetta er búið að vera mjög erfitt, gríðarlega kostnaðarsamt, flókið, við erum með starfsfólk og nemendur út allan bæ, en sem betur fer er að fara að sjá fyrir endan á þessu og við bara settum okkar allra áherslu að laga þessi hús og okkar byggingar til þess að hafa heilsusamlega vistverur fyrir okkar allra besta fólk. Þannig að það hefur verið svona fókuspunkturinn núna og náttúrulega þessi stökkbreytingar uppbyggingafasi að fjölga hjúkrunarheimilum, leikskólum, við erum að byggja 2 nýja og taka skóla við 1 sem útibú fyrir Tjarnarsel. Þannig að við erum á sama tíma og við erum að endurnýja byggingar, þá erum við líka fjölgaðum. Þannig að þetta er alveg búið að vera snúið, ég segi það ekki, en ég hlakka til að sjá þetta klárast. Hvernig finnst þér svona samstarfið vera í bæjarstjórninni? Bæði hjá meirihlutanum og svo bara bæjarstjórnin í heild sinni? Mér finnst það gott. Auðvitað erum við ósammála ákveðna hluti, en svona í grunninn þá erum við öll af þeim góða vilja gerða. Við viljum gera bæjan okkar betri og viljum hlúa því. Þú veist, aðferðina geta verið mismunandi og það er allt í lagi, en í heildina þá stöndum við okkur vel saman. Auðvitað kemur upp ágreiningur, en mér finnst samt við getum rætt hlutina niður, við getum talað okkur saman og í heildina erum við bara gott samstarf, ég verð að segja það. Hver finnst þér að vera svona helsta áskorunin sem Reykjanesbær er að takast á við núna? Algjörlega fólksfjölgunin. Við erum núna, okkar grunnskólar eru mjög fullir, við þurfum að fara að byggja fleiri grunnskóla og næsti verður á Ásbrú, þannig að við þurfum líka að fara að huga að næsta. Við erum að byggja upp mjög hratt, þannig að það hefur verið svona áskorunin að innviðarnir passi við þennan fjölda fólks. Við erum alltaf tekið á móti mjög mörgum Grindvíkingum sem hafa flutt til okkar,
Grindvísk börn er í öllum okkar grunnskólum sem er bara frábært. En við erum svona leið og við náum að gera eitthvað þá þurfum við strax að fara að huga að næsta. Þú veist, hér er ekkert, við byggjum leikskóla og við erum góð næstu 4-5 ár. Það er ekki staðreyndin hjá Reykjanesbæ. Við þurfum bara að byrja helst strax á næsta verkefni út af því að það hefur reyndin verið. Þannig að fólksfjöldin vissulega og aðrir innviðir, bara ríkisinnviðir, heilsugæsla, lögregla, þetta hefur ekki talað saman miðað við fjöldan sem við erum að sjá og líka hversu hratt þetta er að koma. Þannig að það er svona helsta sem að við höfum þurft að fást við og einhvern veginn afgreiða þetta á hlaupunum til þess að taka vel á móti fólki sem við viljum vissulega gera. Bærinn náttúrulega er að stækka alveg svakalega hratt. Það kom fram í gær á 17. júní að frá því að Reykjanesbær verður til við sameiningu þá hefur hann stækkað 120%. Já, sér það. Og þú sér þessa tölur ekkert vísvegar Ísland nema kannski á höfuðborgarsvæðinu og þá ekki öllum sveitarfélögunum þar. Þannig að við erum alveg einstök hvað þetta varðar, hvað fólk er að leitast eftir að búa hjá okkur sem er æðislegt. En yfirleitt þá sér maður svona 1-3% fjölgun á ári og þá hefuru ákveðið bil í uppbyggingafasan. En það höfum við bara ekki haft. Þannig að við þurfum að vera fljóta að hugsa, vera á tánum og bregða skjótt við. Þannig að það hefur svolítið einkennt okkur undanfarið. Hvers vegna ætti fólk að setjast að í Reykjanesbæ? Og því verðum best. Nei, hérna er bara æðislegt að vera. Ég allavega ræddi það í ræðinni minni þegar ég fór að huga því að börnin mín eru 4. ættliðurinn í minni fjölskyldu sem býr hér. Hér er stutt í allt en samt ekki í kraðakinu inn í miðbæ Reykjavíkur. Hér er þjónusta góð, hér er skólakerfið okkar frábært. Við erum ofboðslega góð í íþróttastarfinu okkar og eigum frábæra íþróttarhreyfingu, alveg sama hvert þú horfir, hvort það er fótboltinn eða fimleikar eða sundið. Við viljum gera hlutina vel og við náum því langoftast. Við tökum vel á móti fólki og hér er náungakærleikur og hérna er bara rosa gott að búa. Ég ætlaði að ná viðtali við í síðustu viku en þá varstu bara komin inn á Alþingi. Já. Hvernig kemur það til? Ég hef verið á lista fyrir Alþingi núna 3 svar, minni mig, og nú er ég sem sagt í 3. sæti. Þannig að varamaðurinn hennar Oddnýjar Harðardóttir komst ekki, þannig að ég var kölluð inn og fer þarna, tek sæti á Alþingi þarna í þinglokum sem er alltaf mjög áhugaverður tími. En þetta er svo dýrmætt og kannski samlegar áhrifin á því og af hverju ég kosið að vera á þessum lista líka er að geta þá tekið þarna varasæti til þess að tala máli okkar sveitafélags þarna inni og það ger ég við hvert tækifæri til þess að minna á orkuöryggismál, til að minna á okkar helstu mál hérna, efling heilsugæslunnar, meiri fjármögnun í lögregluna, þú veist. Þetta er svo dýrmætt tækifæri að tala þessi mál, Reykjanesbæjar inn á Alþingi Íslendinga, að ég nýti hvert tækifæri ef það býðst. Það er kannski ekkert auðvelt núna, kannski svona alveg í lokin á þinginu, þá er þetta orðið kannski aðeins nelt í ykkur för sem að er búið að semjum að taka til afgreiðslu. Já, en ég náði held ég 4 atriðum að inn, þannig að maður reynir svona að finna sér tækifæri, en þetta eru sérstök þinglok, þau eru langdregin, það er rólegt yfir þessu og maður hefur áhyggjur af hvar þetta endar. Samgönguáætlun virðist ekki alltaf ná í gegn sem er mjög miður. Þannig að þetta var sérstakur tími en eins og ég segi, þetta er mjög dýrmætt tækifæri að fara þarna inn og tala okkar máli og leggja áherslu á hvað við erum að upplifa og sérstaklega varðandi fjárframlög til okkar og innviðir ríkisins til okkar. Þannig að ég þreytist seint að impra á þeim málum. Þú ert búin að vera 10 ár í pólitíkinni. Hvetur ungt fólk til þess að taka þátt í pólitíkustarfi? Já, heldur betur. Og við erum með frábært ungmennaráð Reykjanesbæjar, rosalega öfluga krakka og ungmenni og við höfum sett þau í allar nefndir og ráðir hjá Reykjanesbæ núna í ákveðin tíma, ætla að sé ekki að koma 2 ár síðan. Þannig að þau eru allstaðar nema í bæjarráði, svo hitta þau bæjarstjórn 2 ári og koma svona af fyrstu hendi þeirra vangaveltur, þeirra áhyggjur,
Þau eru rosalega í umhverfismálum, þannig svo gaman að hlusta á hvaðan þau koma og hvað þau eru að segja og ég segi alltaf við getum ekki verið allstaðar bæjarfulltrúar og við sjáum ekki allt og við vitum ekki allt, þannig að það er svo dýrmætt að fá þessar upplýsingar. Þannig að ég hlakka til að sjá þau blómstri í þessu starfi vissulega og hvet alla, ég meina verið í pólitík er bara að hafa skoðun og að hafa skoðun á sínu bæjarfélagi og þeirra framtíð er bara stórkostlegt. Þannig að okkur vantar miklu meira af fólki sem að tekur vaktina og hefur áhuga og talar bæinn sinn, sjálfsögðu. En núna eru samfélagsmiðlar stundum svolítið óvægnir og fólk í stjórnmálum færa það stundum óþvegið. Finnst þér þú hafa orðið fyrir einhverju slíku? Ég get ekki sagt það nei og ég hef kannski bara verið heppin en mér finnst umfjöllunin mjög óvægin og ég held að fólk svona í öryggi síns heimilis geti leyft sér að segja alls konar hluti og ég er ekkit viss að þetta fólk myndi segja þetta við andlitaðar eða segja þetta við hliðina þér og ég reyna ofta að ræða við fólk sem er óánægt og er að tjá sig að koma og hitta okkur og tala við okkur og koma í hugmyndir en það kemur yfirleitt ekki. Þannig ég held það sé líka bara eitthvað svona lenska að vera óánægður og tjá sína skoðanir og sjá ekki björtu hlutina líka. Það er fullt af jákvæðum atriðum en ef þú fastur alltaf í neikvæðninni þá ertu bara þar. En þú veist, við erum að gera svo margt frábært þótt að auðvitað við erum að kljást við ýmis vandamál líka en það má finna tækifæri í öllu og ég hvet bara fólk að hafa samband við sína bæjarfulltrúa og sína alþingismenn frekar en að gagnrýna þá í einhverju kommentakerfi á DFF eða hvar sem er, þú veist, að fara bara að rótinni og ræða vandamálið, þú veist, til þess að geta leyst það. Þú veist, óánægja inn í sófahotni einhvers staðar er ekki að fara að leysa neitt. Þannig að bara auðvitað tökum umræðuna. Þú veist, til þess erum við hér. Svona kannski bara í lokin, hvernig sérðu fyrir þér framhaldið í Reykjanesbæ næstu 10 ár? Bara gleðilegt. Ég vona að við höldum áfram að vaxa og dafna eins og við höfum verið og við náttúrulega höldum áfram að stækka og áherslan hjá okkur hefur verið á börn og ungmenni að þeim líði vel í okkar sveitarfélagi. Ég vona að efnahagsástandið fara að leysast þannig að fólk geti aðeins fara að hafa minni áhyggjur. Þetta er orðið þungt hjá okkur, greiðslubyrðin er orðið mikil en ég vona bara að við verðum með hamingjusamt sveitarfélag þar sem fólki líður vel, það er aðalatriðið. Að við gerum þetta saman, að við vinnum þetta saman og það eru rosaleg tækifæri hjá Reykjanesbæ til framtíðar. Heldur að Reykjanesbær eigi eftir að sameinast öðru sveitarfélagi á næstu 10 árum? Ég skal ekki segja, ég er alveg hlynnt sameiningu út af því að þetta er betri nýting á fjármunum. Stærri sveitarfélög eru langofta sterkari í sínum málaflokkum og það er aukin samlegðaráhrif sem virka betur þannig að ég er alveg hlynnt því en ég ætla ekki að spá fyrir það en við sjáum hvað gerist hér á Suðurnesjum hjá okkur núna í sumar og næsta ár hvort að við látum að því verða frekar sameiningu. Það væri til bóta fyrir íbúa, ég er alveg sannfær það já, en það verður bara komið ljós hvað gerist.